Yn gyntaf, ar am. Helo, themâu, sut ydych chi? Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw i, a da chi'n gwrando ar bodlediad ar hen iaith. Bodlediad lle mae'n Americanwr o Cincinnati, Ohio, yn ceisio addysgu rhywfaint ar Gymro o ben mynydd Ynys Môn ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth i iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Ond yn gynt ar am. Na, dal dwr. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd. A da ni ar gael, Jerry, yn gynta... Ar am. Ar am. Bendith arnyn nhw'n de. Ie, chysau. Yn wahanol i'r cyngor llyfrau. Da ni wedi cyrraedd Pennod 50 a 5. Yn yr un diwethaf, oedden ni'n nghanol rhyfeloedd, gwahanol rhyfeloedd a welwyd ar yr ynysoedd hyn yn ystod yr ail ganrif a'r bymtheg, ac oedd hwnna wir yn ddifyr. A dwi'n gobeithio bod ni'n mynd i aros o'n am chydig y benodau. Felly, lle da ni'n drafod eto gwaith Morgan Llwyd, y Puritan. Heddiw, dyn ni am ganolbwyntio ar farddoniaeth sgwennwyd yn ystod y rhyfeloedd gan Frenhinwyr, de. Ochr arall, de. Ac bobl, dwi'n gwybod, yn wahanol i chdi, yn idealegol, Brenhinwyr, ronc, eglwyswyr, Fendelw, Karl Marx, teulu ni, de. Ond dwi'n ddiddorol gweld os yna rhywbeth yn y cerddi hyn sydd yn cyffwr a dy enaid. Wel, un o bethau sydd yn ddiddorol o safbwynt, pan ti'n meddwl am y traddodiad radicalaidd gwleidyddol Cymreig, mae'r ffaith fod Cymru ar y cyfan wedi bod yn llawn o Frenhinwyr yn rhywbeth sydd ddim yn ffitio yn dwt i fewn i'r narratif. Yr hunanddelwedd o radicaliaeth y Cymru. Cos ar un ystyr yn y cyfnod yma, da ni ar ochr yr mwyaf adweithiol yn wleidyddol. Traddodiadol, teimladol. Ac adweithiol mewn lot fawr o ffyrdd. Hawl dwyfol y brenin, ac ati. Felly mae wastad yn gwestiwn diddorol. Ond yna lle mwyafrif y boblogaeth yn Gymru, de. A mae hefyd, mae'n wastad yn gwestiwn diddorol pam fod Cymru wedi ochri mor llwyr hefo'r frenhiniaeth. Felly ni'n gweld rhyw fewnwelediad i hynna o bosib. Traddodiad, grym traddodiad. Grym, gan i weld. Felly, o'n i'n sôn chbach tro dweitha am Roland Fychan neu Roland Fawn o Gaergai, yr uchelwr hwnnw, y llosgwyd i gartre Caergai. So Llanwchlyn ydi fan hyn. Llanwchlyn. A mi losgwyd i gartra teuluo gan fyddin y Senedd, oedd o'n y carcharwyd oedd y dipyn da. Ond mae yna nifer o gerddi gyda fo, oedd o'n sgwennu rhyddiaeth hefyd ac yn awdur Pennod ar anrhyddiaeth. Oedd o fardd hefyd yna, dipyn o gerddi gyda fo sydd wedi groesi, pob math o gerddi, englynion sgwennodd o tra oedd o'n y carchar ynghair, pob math o beth yn diddorol. Ond dwi eisiau canolbwyntio ar un gerdd gyda fo sydd yn wahanol. I fod o'n gallu cynyddu, mae hon yn gerdd rydd, syml iawn o ran y mesur, ac mae'n gerdd sydd yn trafod rhywbeth penodol iawn, sef pan oedd lluoedd y Senedd tu mewn i Gastell Harlech dan warchau, ac dweud y gwir, mi fysa'r gwarchau hwnnw'n parhau am yn hir iawn. O ddechrau rhyfel yn 1642 yn parhau tan 1646 neu 7. A dweud y gwir, Harlech fydd ar cadarnle ola gan y Brenhinwyr i ildio yng Nghymru yn ystod y rhyfel yna, lle da. Felly i ildio i'r Senedd, da. Felly mae'r... So'r Brenhinwyr oedd yng Nghastell Harlech. Yn cael ei warchau gan fod yn y Senedd, am yn hir iawn. Ond doedd Roland Fychan ddim unna ei hun, oedd o'n ymladd mewn llefydd eraill, mewn brwydrau eraill, myddyn y brenin, de. Ond oedd gynnu fo gyfeillion tu fewn yr fyddin, ac felly mi sgwennodd y gerdd hon. Mae'n gerdd rhydd, a mae'n defnyddio hen ddyfais sy'n gyffredin iawn mewn cywyddau Cymraeg o'r oesau canol ac ymlaen trwy'r cyfnod hwn. Dyn ni'n gweld agweddau ar y traddodiad barddol yn parhau yn ddidor mwy na lai, sef y cywydd llatau. Yn wreiddiol yn oes Dafydd ap Gwilym yn ôl yn yr oesau canol, mi oedd y cywydd llatau yn fath o gywydd serch neu cywydd sy'n cyfuno serch a natur yn dyma bardd yn dychmygu anfon rhyw negesydd at ei gariad, y deryn neu anifawn a'r lleiad. Felly, rhywbeth felly... Dyfrgu. Lleiad. Ond fyma, cerdd rydd ydy hyn, nid cywydd, a hefyd nid dychmygu
anfon negesydd ar gariad, ond ar gyfeillion sydd yn y fyddin, fath o fo. Dan Y rai sydd warchau. dan warchau. Mae hynna'n ddiddorol, A dydi? ni fel mae'n dewis yw cath. A mae'n dychmygu y gath yn teithio'r holl ffordd ar draws Sir Feirionnydd, a mae'n enwi llefydd penodol. Mae'n gerdd hir, fe ddim yn trafod, mae'n chydig bach o'r gerdd. A mae'n enwi llefydd penodol, mae'n mapio'r daith i'r gath ar draws Sir Feirionnydd. Mae'n dweud, rhoswch efo bobl yma achos maen nhw'n bobl dda, maen nhw'n ffyddlon yr goron. Golchelwch y bobl yma achos maen nhw'n biwrataniaid yn seneddwyr ac yn y blaen. Llithro trwy fyddin y senedd sy'n gwarchau'r castell i fyny y castell efo neges. Mae'n gerdd hyfryd. Amddyfais A mae'n anhygoel, dechrau, a mae'n galw'r gath ar y dechrau i glir rhywbeth yn y llinell gynta, titsw, fy nhitsw fwynaidd anian. A titsw, ti'n gyfarwydd ag titsw fel deryn, o titsw Thomas Last. Ond yn wreiddiol, titsw yn golygu rhywbeth bach, a rhywbeth bach anwyl, de? Felly, dim yn siŵr os oedd o'n galw i gath yn titsw fel fy mheth bach anwyl i, neu mae'n bosib mai titsw oedd enw'r gath. Sy'n enw neis ar gyfer cath, de? So dyna sy'n digwydd yn y llinell gynta, titsw, ditw fach yma. Da, de, dwi'n lycio na. Reit, oce, felly, i rai na chi sydd yn newydd i yr hen iaith ar ôl 55 o benodau. Croeso at ni os ydych chi. Helo, lle ydych chi wedi bod? Be mae'n sy'n digwydd, mae Jerry'n rhoi pethau fi ddarllen yn gwbl ddirybydd. Ac felly weithiau dwi'n cael hwyl ni, yn anamal iawn. Os ti eisiau egluro rhywbeth, neu eisiau mi egluro... Fel arfer, fel arfer. Mae Jerry'n cael pleser sadistig allan o hyn. Can i yrru'r gath ar neges drwy Sir Feirionnydd. Mae'r syniad yn wych, Jerry, wrth ymod. Fy nhitsw fwynaidd anian a fegais yn fechan, a wna i ddim dan foel y garth, ond mynd o'r barth i'r gellan. Felly, ar y dechrau, fel ydych chi'n cael mewn cywydd Lladin, mae'n anerch y darpar negesydd, a mae'n dweud, i gath o wedi hi, yn hitw y fegais, hynny, mae wedi magu'r gath i hun, pan oedd hi'n gath fach. Ac ar hyn o bryd, mae Mon wedi mynd o'r barth, hynny llawr y gegin, i'r gellan, hynny, fatha stafell fach y gath i'r bog. Ar hyn o bryd, mae'r gath... Mae'r gath wedi bod yn byw yn y cartref, a rwan mae gen i fo neges i'r gath, mae'n gorfod mynd ar daith fawr arwrol. Mae yn llymion iawn dy gribau, mae yn ystwyth dy gymale. Ystwyth yw dy droed ar dir, ath farfan hir flewnau. Be di'r ffilm na, Puss in Boots, ia? Dwi'n dychmygu titw y gath, wedi gwisgo... O ia, wedi gwisgo fel cavalier, a llais Antonio Banderas. Doeddech chi dychmygu'r gerdd yma yn llais Antonio, sy'n lot gwell. Sy'n ddim yn gwneud cartŵn ffantastig. A dara yn fwy na fedri, o doed i dewio'n berthi, pysgodyn i'r yng-hymorth gwych, ath droed yn sych a geri. Felly, mae'r gath yn dda fel negesydd i deithio, achos mae'n gallu fwyd i hun. Mae'n gallu dal pisgod, mae'n gallu dal adar ac yn y blaen wrth fynd ar y daith, ynddo? Iawn, a wedyn, Reit. Neidio ymlaen, mae'n mapio'r daith yn fanol, mae'n enwi lot o lefydd yn Sir Feirionnydd, ond jyst am amser, so neidio ymlaen i'r dar nesaf wedi dewis. Mae yn rhaid i ti na gymdrech, fe archiad na wrthnebech, fynd yn genad i le pell, at raglaw castell Harlech. So dyna sy'n bwysig, mae'n mynd yn negesydd at raglaw castell Harlech. Dyn ni'n gwybod pwy oedd o, William Owen, iawn, swyddog ymyddin y brenin, un o gyfeillion Rowland Fychan. Felly mae ffrind o yna yn arwain y lluoedd tu fewn y castell y warchau. A mae tetw am fynd yn genad i le pell at raglaw castell Harlech. A wedyn, yn nesa, dwi wedi gadael lot allan, ond mae'n rhyw flas ar y daith, mae'n disgrifio chydig bach o rai llefydd, mae'n enwi Cwm y Moch, Cwm rhwng Trawsfynydd o Harlech, a rhyw lefydd fel y. Pan gaffech lefrith ddigon i lenwi dy golyddion, tranoedd cychwyn o'r Rhyw Goch, i Gwm y Moch. Dwi wedi gadael allan dan lle mae'n deud wrth y gath i aros y nos efo rhyw hen weddw sy'n ffyddlon o'r goron, mae'n mynd i roi llefrith iddo fo. Ac yno dan y mwrando, o'th flaen, o'th ôl y sbio,
O gwely ddyn cais waelod ffos nes bod y nos ithguddio. Tra byddor dydd yn ole, carlamau dros y pylle i gael ymborth gwen ei ffryd, llygota ar hyd y creigiau. Ie, yn dal Mae'n llygod yn y dweud falle gael snack Ie, ar y ffordd i harlech. Mae'n cael gael llygod yda, a cwm y Ac wrth gwrs, gan bod fi wedi cyfeirio at Puss in Boots, mae yna lefrith i lenwi at ei golyddion. Ie, da. Ffantastig. Ac yn, i ysbio, wrth gwrs, mae'r gath yn edrych sbiwr, da, dyn ni'n gallu mynd yn dawel ac yn y blaen. A wedyn, un tamad arall, yn disgrifio pan mae'r gath yn cyrraedd y castell, a mae'n deud wrth y gath i lithro'n ofalus trwy luoedd y senedd i fewn o'r castell. Ti ai rhwng y milwyr arfog, ar draws y fron garegog, ni waeth i ti nos na'r dydd am hynny na fydd ofnog. Pan ddelych ditw byrwen ymhlith y teulu llawen, chwilio ymlaen o gam i gam, at wely William Owen. Mae hwnna dda, dyna ni. Ie, a rhywbeth hyfrys, yn meddwl amdano fo de. Mae'r gath, wrth gwrs, yn dechrau mewn cyd-destun domestig, mae'n mond i byw yn y gegin efo fo, mae'n gath fach anwyl de, a mae'n mynd ar y daith arwrol ar draws sifrionydd ben ei hun, ar ei phen ei hun, mae'n llithro trwy'r fyddin fel rhyw o sbio'r medrus, ac i fewn o'r castell yn llithro i fewn i wely i gyfaill de, i gwtio fo fod y gwely, dod ar hwnna. A wedyn mae'n deud wrth fo hanes o'r beth sy'n digwydd efo'r rhyfel tu allan o rhywbeth o fel yna, de. A mae'n diddorol, mae'n anwyliad, dydy, mae'r ffordd mae'n cyfuno'r cyd-destun domestig anwyl rhyw gath fach anwes a'r rhyfel mawr yma, de. Ie. Na, mae'n weledol iawn, dydy. Dyna mae o'n... Yndi. Mae rhai ni sydd wedi gwylio Puss in Boots yn mynd i gael problem meddwl am titw mewn unrhyw ffordd arall. Ond mae o'n wir yn weledol, dydy. Ti'n gallu dilyn olrhain y daith, yn dweud. A mae'n rhywbeth amlwg yn ymwneud am swyddogaeth barddoniaeth, bod ni hwyrach idilegol ddim yn cefnogi ar un ochr, Roland Fychan, y Brenhinwyr ac rhyfeloedd, ond yn geidwadol iawn i wleidyddiaeth. Ond eto, mae'n defnyddio ei grefft fel bardd a'i ddychymyg barddol i ddoddi'r rhyfel, i rhywbeth anwes a ddwyn rhywsyd ar y peth. Dwi ddim ar unrhyw ochr yn y rhyfel yma, Jerry. Gaf i jyst bod, ystyried be mae'r seneddwyr yn neud pan maen nhw'n mynd i Werddon, etc. Dwi'n ista, dwi ar y ffens y fan hyn, so jyst chwilio am gelfyddyd ydw i, Jerry. Da, eilch di. Iawn, felly symud ymlaen, de, at gerdd wahanol iawn, gan fardd anhysbys, cerdd rydd arall, yn cwyno am cerdd gan rhyw eglwyswr, yn cwyno am beth sy'n digwydd. Adeg y werin lywodraeth, gorechafiaeth Cromwell, pan oedd nhw'n y Puritaniaid yn gyrru'r agenda yn y llywodraeth, ac yn nhw'n newid holl y gyfreithiau yn gwahardd hein bethau traddodiadol ac yn newid y drefn yr eglwys. So hein eglwyswr ceidwadol yn cwyno am hynny yn y gerdd yma. Gwaen yn ni o'r gyfnewid sydd arnom, canhawddwyd i'r byd a welsom, gwaen ni o'n bod mewn byd anhawddgar, gwyn ei fyd sydd dan y ddeiar. So mae bobl sydd wedi marw yn ffodus, bod nhw ddim yn gweld pasio beth. Arglwydd Iesu beth o'r mater, gwrthod bedydd, gwadur pader, gwadur gredo a'r gorchmynion, gwaith ei bychedd na'r iddewon. Of course, gwrth symitiaeth. Bach o wrth drive-by gwrth symitiaeth yma. Cablu geiriau Duw drwy ddisgil, drwy ddisigil, llygur sgrythyr, wrestio'r fengil, tynnu pobl o'i crediniaeth, llenwi'r byd a'i gau a thrawiaeth. Felly, di bod y Puritaniaid yn llygru'r sgrythyr yn rhwgo. Tynnu bobl o'r crefydd go iawn, llenwi byd o'i gau a thrawiaeth. Lladd lladrata, sbeilio'r gweiniaid, poeni'r cyfion, perchu'r diried. Diried. Llwyr ddychanu Duw drwy ddirmig, rhwygo'r eglwys yn ddrylliedig. Casglu'r milwyr, rhwystro'r cymyn, llwyr gil gwthio, Christ o ddiwrthmyn,
Oedd ei wrthyn, ie. Oedd ei wrthyn. Wele, gwna neu hamcan, fo ddaw dial am y cyfan. Ie. Ac i darlunio y purtaith, wrth gwrs, maen nhw'n rhwygo'r... Maen nhw lawr y lynyddiaeth nes ymlaen yn y ganrif yn ddysgrifio puritaniaid fel rhwygwyr wedi rhwygo'r eglwys, creu cynnydd ac yn y blaen. Ac dychanu Duw, wedi bod nhw'n dychanu Duw efo'r holl athrawon. So be, mae hwn yn dwi'n misio mynd ar drywydd cyfoes iawn. Mae hwn yn atgoffa fi lot o'r fatha'r stwff rhyfel diwylliannol, culture wars presennol. Lle mae gen ti bobl yn cwyno am y newidiadau, bobl woke ma, y puritaniaid ma sy'n eisiau newid bob dim, a sy'n yn parchu'r hen draddodiadau, sy'n rhwygo bob dim yn ddarna. Mae dinc cyfoes iawn yn hwn. Rhyfel diwylliannol yn ogystal â'r rhyfel go iawn, felly. Yn union, ac yn yr achos yma, mi oedd yr ochr arall wedi ennill rhyfel milwrol, felly oedd yn cael gorfodi i agenda ar bawb, a dyna mae'n cwyno amdano fo, de. Mae fel yr arlywydd Trump rwan wedi ennill yr etholiad ac yn... Na'n dechrau hynna wan. Chi Americanwyr, ti'n ffodus iawn yn darlywydd, yn dweud, Jerry? O, paid. Wan ta, gan barhau ar cydwadwyr yma... Hwna dda, nes i fwynhau hwnna, sori. Mae'n diddorol, dydi? Mae'n diddorol iawn. Ond ti'n ma hefyd yr gwrthsymitiaeth... Wel, dyn ni gweld yn bob man yn y ffotus yn y cyfnod. Yndi, hollol. Ond, diddorol. Ie, hollol. A wedyn mae ger nes y cefrydd arall gan John Griffiths o Landdyfnan yn Ynys Môn. Dwi'n trio cynnwys pethau o Ynys Môn. Ie, dwi'n mynd trio meddwl lle mae Landdyfnan, ond dwi'n mynd siŵr. Ac mae'r gerdd hon wedi sgwennu fel ymddiddan rhwngtho fo a'i ewerth, Mr Bwclai, i chelwyr, so teulu Bwclai yn Sir Fôn. Bwclai, dwi'n ma'r yswyrthu, oce. Ac yn 1647, y ddetholiad sy'n yma, mae sgwrs pob yn ail bennill o'n ymlaen rhwng John Griffith a Mr Bwclai yn trafod beth sy'n digwydd ac yn gobeithio y daw tro ar fyd. Felly, dwi'n dechrau yn llais John Griffith o Landdyfnan. O, ti eisiau mi wneud llais Mr Bwclai? Gei di wneud John? Gawn ni ddeuawd. John a Mr Bwclai. Wyt ti'n barod am hyn, Jerry? Gawn ni weld. A ddaw'r brenin yw gyfiawnder, a ddaw'r eglwys yw hen arfer, a ddaw'r deyrnas yn heddychlon, a ddaw byth y byd a welson. Ni ddaw heddwch i'r teyrnasau, ni ddaw'r eglwys yw llawn ddeddfau, ni ddaw'r brenin yn ben llywydd nes cael cymod Duw o newydd. A ddaw diwedd ar y rhyfel, a ddaw taflu'r gynnen i'r gornel, a ddaw rhwd ar arfau gwynion, a ddaw byth y byd a welson. Ni ddaw diwedd ar rhyfelu, ni ddaw taflu'r arfau i rydu, ni ddaw ffrwyth ar goed y mesydd nes cael cymod Duw o newydd. A ddaw codiad i'r hen gyfraith, a ddaw'r capten yn grydd eilwaith. O, mae hwnna'n ddiddorol, dydi? A ddaw, a bydd o seneddwyr ma'n... Ie, sydd wedi codi'n uwch na'i stad. Dwi'n dechrau hwnna eto, achos nes i gyffroi. A ddaw codiad i'r hen gyfraith, a ddaw'r capten yn grydd eilwaith. A ddaw parch i bendefigion, a ddaw byth y byd a welson. Ni ddaw'n barchus y penithiaid, ni ddaw'r gyfraith hen i'r deiliaid, ni ddaw'r captan yn gobler grydd nes cael cymod Duw o newydd. Felly, yr ateb gan i ewerth Mr Bwclai yw, mae angen cymod o'r newydd gyda Duw. O ran y wedd grefyddol yma, wrth gwrs, mae Duw yn creu cymod newydd a dyn ar ôl yn y Hen Testament. Oherwydd pechoda Sodom a Gomorra, felly mae Duw yn boddi'r byd i gyd yn ôl y stori yn lladd bron pawb, ond no a'i deulu. A wedyn mae Duw yn teimlo argan eisiau rhy bell o lladd pawb. Felly mae'n rhoi y bwar enfys yn yr awyr fel arwydd o'r cyfamod newydd yma, gyfamod newydd. Felly mae'n dweud, mae'r rhyfeloedd cartref yma mor apocalyptaidd, maen nhw'n chwalu pob dim yn ein cymdeithas. Felly mae angen cymod newydd a Duw cyn cael adfer yr hen fyd y welson ynddo. Ie. A mae hwnna'n... Diddorol, dydi? Mae'n diddorol be mae'r yn ideolegol, felly be mae'r Brenhinwyr yn ei ystyried sydd angen. Mae eisiau'r hen gyfraith yn ei ôl. Cyfraith y ffrefn. Mae eisiau'r bobl mynd yn ôl at i'w statws priodol mewn bywyd, sydd hefyd yn golygu parch i bendefigion. A'r brenin wrth gwrs. A'r brenin yn ôl. Diddorol da. Eglwys, brenin, cyfraith, statws, cymdeithasol, traddodiadol.
ceidwadaeth. Efo ecfawr. Ie. Wan ta, gan aros gyda John Griffiths ac Ynys Môn, englyn sy'n yma, un englyn, gyfansoddwyd yn y flwyddyn 1650 pan arhosodd milwyr Cromwell bydd yn y Senedd ym Môn ar ei ffoi Iwerddon. Ac mae'r Brenhinwyr mae'n grysynu, mae'n cysau gweld y milwyr, mae'n siŵr bod nhw'n anrheithio'r tir yn dwyn, gwartheg y bwyd gan y bobl, mae'n siŵr. A mae eisiau gweld gwynt yn dŵad i fynd ar llongad, a nhw'n cael fynd o Gaergybi mae'n Iwerddon i wneud pethau ofnadwy i Iwerddon. Lle maen nhw'n cyflawni hiladdiad yn wir, hollol. Diddorol, mae hwnna'n, awel fain dwyrain dirion a ddelo i ddilyn i'w danfon, cynifer a'r cnafon, ac yn ei plith melltith Môn. Ie, ti'n disgrifio byddin Cromwell fel melltith Môn, ynddo? Wa, dydy. Cynifer o'r cnafon. Mae darllen hwnna gan wybod be ddigwyddodd ar ôl nhw gyrraedd yn Iwerddon. Mae o reid ias i fi, rhaid fi ddeud. Waw, mae hwnna'n... Mae Cromwell yn dilyn i grefydd fel Calfinydd da, oedd o'n trio wneud y peth iawn, ac dyn nhw'n peth anfyddin y Senedd, oedd gen i gymaint o Biwritaniaid yn ei mis, gan i porthi, ac mae'n beth wedi sgwennu, oedd yn credu bod nhw'n eglwys wedi i chasglu'n hyd i wneud gwaith diw ar y ddeiar. Gennych chi fyddin sy'n credu i bod nhw'n eglwys yn gwneud gwaith diw, a wedyn mynd i Iwerddon a'r pabuddion, wrth gwrs, wedyn wrth symitiaeth, lot o wrth babuddiaeth, wrth gwrs, yn y cyfnod, ac ambell drochada, ambell i drei arall yn cael ei chipio, ac byddin y Senedd yn lladd pawb, sifiliaid, gwragedd plan pawb, hiladdiad go iawn. Mae'n neud i fi feddwl yn gry iawn am Gaza a beth sy'n digwydd yn y dwyrain canol ar un o bryd. Cynifer o'r cnafon ac yn ei plith melltith Môn. Diddorol iawn, Jerry. A wedyn... Sobreiddiol hefyd. Dydy, dwys iawn. Ac gan ddangos bod yna ffasiwn amrwyaeth, cerddi i gyd yn y bennod hon, mae cerddi mae gyd wedi sgwennu gan bobl o'r ochr y brenin a'r eglwys, ond eto yna ffasiwn amrwyaeth o ran natur y cerddi. Wedyn nesa, gan fardd anhysbys, ond dyn ni'n tyfu mae bardd benywaidd, llais benws yma, bath o gan serch, ac yn ôl y stori, mae'r gerdd hon yn ei chyflwyno i ni, mae cariad y ferch yma yn swyddog ymyddin y brenin. Felly mae'n cavalier, swyddog milwyr y brenin, pengrynion oedd y seneddwyr gan bod gynnwyd gwallad i torri'n gwta yn nill y Puritaniaid. Felly can serch a hyth yn hyreithu am ei chariad sydd yn ymladd yn myddin y brenin. Tan ben y fron fregus mae trwbl glwy gaeth. Hireithu, gofalu fy ngwylyd a'i gwnaeth. Nid oes gen i o gysur i'm lester i'r llawr, ond cofio am fy ngwylyd bob munud yn rawr. Ar hyn rwy'n rhoi ngweddi heb dewi bob dydd, o wyllus fy nghalon yn ffyddlon fy ffydd, a'r gadw diwng hornet i ochel yn gall, gwpeini'r pengrynion, cymdeithion y fall. Mae'n gweddio'r ddiw i gadw i chornet, nghornet, dyna i chariad. Cornet oedd y pumed swyddog mewn catrawd o feich filwyr. O reit. Yr un oedd yn dal... So y ranc, a'r gadw diwng hornet i ochel yn gall, yn gwpeini'r pengrynion, cymdeithion y fall. Felly mae'n disgrifio pengrynion, a roundhead, y Puritaniaid, y seneddwyr. Gweisio y diafol. Gweisio y diafol. Felly mae'n ger serch, mae'n debyg i lot o geneuon serch rhydd o'r cyfnod yn gyffredinol. Y cavaliers mwynion sydd ffyddlon a ffyr, a'i wyllus yn ddilys i ddeillio fel gwir, anhwythen traetyried a dorodd ei gair, cwcaldiad, bastardiad, gelyniad, mae'r. Mae'n dechrau fel can... Amdani. So mae'n dechrau fel can serch. Cwcaldiaid, bastardiaid. Cwcwaldiaid. Cwcwallt, yda. Bastardiad, gelyniad, mae'r. So mae'n disgrifio'r seneddwyr, ti'n fawr?
So mae'n dechrau fo can serch yn hyrwyddo Cavaliers mwynion sydd ffyddlon a ffyr. Ie. Yn gwrth Cymru y Cavaliers a'r Pengrynion, de. Gry iawn dydy, de. Mae'n teimlo hyn yn... Ond eto, twod... Mae chariad hi yn ymladd ac yn... A math o genre o lenyddiaeth rhyfal yr ei adawyd ar ôl sydd yn poeni am anwyliad, sydd yn gornet yn myddin y brenin. Yn union. Ond eto gyda safiad idealegol, hollol amlwg hefyd ar ran wleidyddiaeth. Ie, a wedyn, yn aros gyda canu serch wan, a mae'r gerdd nesa wedi sgwennu gan ddyn, ddim yn siŵr pwy oedd o'n union, Mr Price, yr enw yn y llawysgrifa, da. Ac mae'n addasu hen themâu. Dyn ni'n gweld mewn llawer o gerddi serch rydd o'r cyfnod modern cynnar, ymddiddan rhwng merch a dyn. Wel, sy'n ni enghraifft, pan ni'n trafod canu rhydd yn yr unfed ganrif ar bymtheg. Yn aml iawn, mae yna ferch yna, mae chariad i ffwr yn achos yma, cariad i ffwr yn ymladd yn y rhyfal, a mae dyn yn dŵad a mae'n ceisio denu'r ferch, a mae hyn aros yn ffyddlon i'w chariad. Weithiau mae'n amrwydd statws, weithiau mae'r ferch yn dlawd, mae rhyw ddyn cyfoethog, tyd efo fi, a roi hyn i chdi, a mae'n aros yn ffyddlon. Felly, hen thema o fyd y canu serch, ond wedi'i haddasu i drafod y rhyfel cartref presennol, yn ddiddan rhwng roundhead, a merch. Felly, yn yr achos yma, dwi'n gwybod beth sy'n dod felly. So'r ferch ydy'r un pyr a roundin di'r boi drwg anfoesol. Dwi'n heb edrych yna fe ton, dwi'n ffyddiog iawn. Reit. Jyst tamad o'r gerdd, cwbl o fenillion. Reit, dyma ni roundin i ddechrau. Nos da i chwir ewig o reuwych ei lliw. Gyfynwn uwch gwestiwn, pew gwyddwn mae gwyw, a dolwg fan wylyd, a ddwedyd i'r gwir, a gerid i'r sawdwr o balamentir. A mae'r ferch yn dweud, gofyn a gewsoch ac ateg a gewch, os coelio'r gwirionedd yn iawnwedd awnewch. Na chara na fyna cywaeth y sir, mae'n well gan i o lawer y glân gabilir. Felly mae'n gofyn, a gerid i sawdwr o barlamentir. So ti'n cymryd un o filwyr y Senedd, barlamentir yn gariad, de? Mae'n well gan i'r glân gabilir. Merch, dyma ni wedyn, dyma'r merch. Ffarwel i chi'r rawndiad, del arnoch chwi drai. Pe dwedwn ni rebels ni byddai arnau fai, dymunwn na bytho yn troedio mor tir un rowndyn yng Nghymru na Parliamentir. So i wedi eto, mae ideoleg yn gwbl amlwg dydi. Ond hefyd yn ddiddorol, dim eisiau Parliamenteers yng Nghymru. Yn union. Mae yna rhyw awgrym falle bod nhw ddim yn i'w lle. Dwi'n nhw'n gadarllen gormod i fewn i na dyma, na Cymru di'r lle priodol i'r gefnogwyr y Senedd. Yn union. Yn gweld cefnogwyr y Senedd wedi cael Puritanaidd fel rhywbeth Saesnig. Yn dwi'n gweld hynna weithiau yn galw ffydd y Puritanaidd fel rhywbeth Saesnig yn cael ei orfodi ar y Cymru ac yn y blaen. Diddorol. So, ail ddohongli, beth sy'n digwydd am rhyfeloedd, yn digwydd am resym y gwleidyddol a chrefyddol yn Lloegr ac yng Nghymru, ac yr Alban a Iwerddod i llysgo mewn gwahanol ffyrdd. Ond yn dohongli yna hefyd mewn termau, yr hen dermau yna sy'n canolbwyntio ar rhyfel rhwng y Cymru a'r Saeson. Mae hwnna'n ddorol. Jerry, oedd hwnna'n sobor o ddorol. Nes i fwynhau yna. Nes i fwynhau y gath, Puss in Boots, Titw fach. Titw, ac Antonio Banderas yn teithio ar draws Sir Feirionedd. Ond hefyd, dwi'n gallu gweld yn gynyddol rwan pam wyt ti wastad wedi deitha fi bod y cyfnod yma'n ddiddorol mewn llenyddiaeth Gymraeg. Mae o'n sobor o ddiddorol, ffasiwn amrywiaeth a'r cefnlen mor ddifyr. Felly diolch ti am hynna. Yna'n wirioneddol, wir yn loyw ac yn ddiddorol. Diolch fawr. Diolch i Richard Martin, sydd yn recordio hyn oll ac yn gwneud hyn oll bosibl. Diolch i chi am wrando a rhaid esgus i ni am wneud hyn. Cofiwch, da ni'n gwerthfawrogi'n fawr os da chi'n rhoi gwybod am fodolaeth y pod i unrhyw un all fod efo diddordeb, achos mae'n cyllideb hysbysebu ni yn be, Jerry? Dim! Felly, da ni'n dibynnu arna chi i rannu'r wybodaeth am fodolaeth y pod. Da chi'n gallu dweud wrth bobl bod ni ar gael
drwy'r ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd yn y studio foethus hon, a da ni ar gael yn gyntaf ar am. Cofiwch hefyd bod Jerry yn darparu talfyriad Saesneg o bob pennod ar nation.cymru, wirioneddol werth i ddarllen. Da ni'n pwyso ar Jerry i gynhyrchu fersiwn Cymraeg o hyn oll. Wedi trio? Da ni wedi trio, ond dwi dal, felly, os oes na rwy'n yn gwylio sefo, neu'n gwrando sefo nhw syniad sydd wedi gwneud hyn, yna rhowch wybod i ni, os gwelwch yn dda. Cofiwch, os da chi'n chwilio am anreg dolyg, hwyr bod llyfr Jerry dros ryddid a chyfiawnder. A cyfeithiad Saesneg yn y gyfrol di newydd ar allan. Putting Wales First. Ar gael, da chi angen... Putting Wales First. Dos da chi angen anreg dolyg hwyr, da ni'n argymell yn gry iawn. A dwi'n meddwl gyda hynna, Jerry, da ni'n dweud hwyl am y tro. Hwyl awr rwan.